Ɛ nɛr malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Der ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ni liɛŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ, dee yɛ nɛr. Kɛ tin diaal in kɔn, tin la yin ka liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi go̱o̱rɛ nɔ bä nyuak yɛ kɛɛl. Kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä cärkun bä kɛ liŋ thi̱n ɛ rɛy lɛr kä mi banɛ kuɛnɛ. Kä ruac tin kɔn ŋäc kɔn kɛ tin tuɔɔk ɛn ɣöö tëëkɛ göök ti lat kɛn ɣöö kɛn ca kä moc kɛ yio̱w, kiɛ ti mɛt kɛɛl, kɛ Kiir Mayardit, kumɛ ja̱a̱ni kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn mat kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn tin la Nuääri, tin ca Nuääri kɔak kiɛ Nuääri kɔn tin mɛt kɛ ja̱a̱ŋ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö rɛy lɛr kɛnɛ mɛ tëëkɛ thiec ti bä yɛ thiec kɛ jɛ, mi dɔ̱ŋ dee raan dee jɛ gua̱r piny yɔ mi tëëkɛ ŋäc mi ro̱ŋ, kɛ kui̱diɛn. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö dee raan dee jɛ la̱t yɔ. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel dɔ̱ŋ a cäŋ a nhiam kä ji̱ kiɛ pay ɛ ji̱ kɛn walɛ. Go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri subscribe mi kɛn subscribe kä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n deri notification bell, deri jɛ tuany, mi kɛn yɛ tuany kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ɛ lat kɛ gua̱a̱th bi kɛn cua mal a cup kä ji̱. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cup, kɛ ta̱a̱dan, banɛ jɛ liŋ kɛ ta̱a̱dan a cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ɛnɔnɔ. Mi kɔn kä lɛr mɛ kɛ nhiam, ŋäc kɔn ɛ South Sudan ti rɛy ko̱o̱r. Doctor Riek Machar ca jɛ yiɛn ja̱rɛ i̱ thi jiɛɛn. Pen jɛ naath ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee jɛ gui̱l. Kuackɛ ta̱a̱ŋdan a tekɛ jɛ. Cäŋ ni mëë ci Ruto ala kuäär Kenya, cɛ envoy cɛ jɛ jak, cɛ Raila Odinga cɛ jɛ jak kä dee rɔ ruac kɛ Kiir Mayardit, you know, cuɛ ben kä Kiir Mayardit, ŋuath ɛn cukɛ ruac kɛnɛ Kiir Mayardit. Mi cikɛ thuɔ̱k kɛ ruac cɛ jiök ɛn ɣöö dee Doctor Riek Machar dee puɔ̱nydɛ dee jɛ nɛn gua̱thdan ca jɛ yiɛn thi̱n, ci Kiir Mayardit cɛ jɛ lo̱k, cɛ jiök mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bia ruac yɛn Doctor Riek Machar kɔn wä ni kä Museveni. Cu nyɔk ɛ jiɛɛn cu wä ni kä Museveni ni kä Uganda kɛ rɛy nhial. Cu rɔɔdɛ mi cɛ wä ruacɛ kɛnɛ Museveni ca jiök ɛn ɣöö ji̱n wer cɛ ji̱ muc kɛ permission wiaa ruacɛ yɛn ɛ Doctor Riek Machar. So kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi guiy in tɔ̱tɔ̱ni te tuɔɔk tɔ̱ni tämɛ. Diɛn guic ɛn ɣöö ɛn kumɛ South Sudan cɛ te tet kä Kiir Mayardit, tëë tet kä Uganda kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kuäär Uganda, ni Museveni, min te gat mi la ja lar ɛn ɣöö i̱ bä Nuääri diaal i̱ bä kɛ näk kä thil ram bä päl. Cia jɛ nɛn, kä cɛ lat ɛn ɣöö, bä kɛ juɔc kɛn diaal rɛy wi̱c kä South Sudan bä kɛ wä näk ni dhɔriɛn kiɛ ni ro̱o̱liɛn la ro̱o̱l Nuääri. Cia ruany tɔ̱ cia kɛ liŋ kä jɛ, nyɔk cia jɛ nɛn bä ɛn ɣöö cikɛ kɔn bukɛ cluster bomb rɛy wi̱c kä Nasir, Ulaŋ, Loŋ Cuk kɛnɛ wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn kɔn ti Nuäär thi̱n. So ŋa̱cnɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛy ti, kɛ ji̱ tɛ̈r Nuääri ti go̱r ɛn ɣöö bath kɛ Nuääri cikɛn go̱r dee Nuääri dee kɛ tëk. So ram mi mɔ cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit, ram ɛmɔ dee jɛ yi̱k thiec ala thuɔ̱k, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan cuŋ kɛɛl kɛ jɛ, kɛ ram mi näk ni nɛɛkɛ, mi näk ni Nuääri, ku tar gɛn ni Nuääri tin kɔn la gaat la tuɔɔr Nuääri, ram ɛmɔ mi gua̱n tɛ̈r gan ti la gaat Nuääri, ram ɛmɔ ci Nuäär. Ram mɔ dee jɛ yi̱k jiök ɛn ɣöö mi lätdi mɔ ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kä dee Nuääri bä dee kɛ ca̱r thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dɔ̱ŋ dee kɛ wä nhiam kɛ jɛ. So nɛmɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä South Sudan ɛ jɛn go̱r ɛ tiɛm yɛ, tiɛm jɛ yɛ mɔ kɛ jɛ. Mi ku kɔn bi rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, Nuääri liŋ kɛn göök ɛlɔ̱ŋ. Kä luth kɛn kɛ. Ɛn ni mi ca lar ɛ gök. Ɛn ni mi ci gök ɛ lar, la kɛn a luth, ba la̱t ni kä kɛɛl. Nuääri la riäŋ kɛn göök. Nuääri dual kɛn kɛ göök, kɛ wa gök, kiɛ göök ti kɛn kɛ wal. Ɛ mi ci ruacdɛ ciɛ lo̱k, bɛ ji̱ tueth, bɛ ji̱ näk. Nɔmɔ kɛl. Nuääri ci dual kɛn kɛ ramdan ɛn la gök, dual kɛn kɛ wɛldan ɛ tekɛ jɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, cikɛ ŋa̱th yɛn, ci kɛn ɛ cuɔ̱k la̱th kä göök ɛ lo̱ ŋa̱th kɛn ɛ göök tin kɔn ɛ tekɛ wal. Ɛnɔ, thilɛ gök mi thilɛ wɛl, nɛmɛ ɛ jɛn luɔtdɛ. So kɛ kui̱c mɔ koci Nuääri wi̱cdɛ la̱th kä göök, ɛn ɣöö bi kɛn ɛ ŋäth mi naan ca lat ɛ kɛn, dee kɔn kulɛ thiec inɛnɛ. Mi ci kɔn ca̱r la̱th kä ɣöö kɛn göök bi mal ɛ no̱o̱ŋɔ. Kiɛ cikɛ rɔ jakä ɣöö bi kɛn mal bi kɛn no̱o̱ŋ rɛy wec kä Nuääri. Dee ti go̱r ɛn ɣöö ɛ ruac bä kuɛn gua̱a̱th mɛ deri ji̱ liŋ ɛ gɔaa kä deri ca̱r deri kueŋ piny kɛ kɔr kä mi ciɛ liŋ, deri ɛ gɔ̱a̱r piny ɛ ca̱r nɔmɔ. Mɛ nhiam gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn dia̱a̱ thiec. Ɛnɔ, go̱r jɛ ɛn ɣöö bi liŋ ɛ gɔaa, kɛ duɔ̱ɔ̱pdan deri liŋ kä jɛ. Ɛ gök mi cuali di, mi ci mal ko̱o̱n nööŋ, kiɛ ci ko̱r ka̱p cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛn kɛnɛ ni tuɔɔk rɛy Nuääri. Ɛ gök mi cuali di, mi ŋäc mɔ, mi ci mal ko̱o̱n nööŋ, kiɛ ci ko̱r kan kɔn ka̱p cuɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛn kɛnɛ ni tuɔɔk. Lo̱c ci ko̱r cɛ ben, kä cuɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kiɛ kɛn ko̱r kɛn ben cuɛ jɛ ŋi̱c kä cuɛ jɛ mar kä cuɛ jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kiɛ cua nɛy tɔ̱ cua kä joc. Inɔ. Ɛ kɛn kɔn wä nhiam ca kɔn näk kɛ ruɔ̱n 2013. Ɛ go̱o̱k in diɛn ci nɛnɔ. Kä cɛ ka̱p cuɔ̱ŋ riɛk ɛmɔ. Kɛ ɣöö mi ŋa̱thkɛ duɔ̱ɔ̱r la ŋa̱ckɛ ɛn ɣöö go̱o̱k ɛmɛ cɛ thuɔ̱k cɛ jɛ lat kä thuɔ̱kdɛ mi naan cɛ lat jɛn ɛ. Ɛ go̱o̱k in diɛn a ci liak ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ 2013 ɛ ca Nuɛɛri ca kɛ näk. Mi kulɛ tekɛ tiɛm cu mɛn walɛ nuɔɔr la kɔn December 15 la kɔn a tiim. Ruɔ̱n ëë ca gaat ca kɛ näk, ca mɛn Nuɛɛri ca kɛ näk, ɛnɔ ca ŋuɛ̈ni Nuɛɛri ca kɛ näk, ca wun Nuɛɛri ca kɛ näk, ca dɔ̱ŋ Nuɛɛri ca kɛ näk, kä ca raan ca jɛ mi̱eth bäni kɛ ri̱ŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ go̱o̱k mi cual di cikɛ nɛn kä tɔ̱tɔ̱. Kä cuɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Gɔ̱r car piny gua̱a̱th ɛmɔ ku bi kɔn go̱o̱k cu ŋäth ɛn ɣöö kɛ ni ti dee mal dee kɛn ɛnɔ. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Thiecɛ dɔ̱diɛn kɛ go̱o̱k mi cual i̱di. Ci kɔn lɛt baaŋ. Cɛ lɛt baaŋ. Ɛ ka̱nɛ. Ɛ ka̱nɛ moc kɛ yio̱w. Kiɛ ka̱nɛ moc kɛ ɣɔ̱k. Ɛ go̱o̱k mi cual i̱di. Mi cu lɛt ɛ baaŋ. Lɔr ɛ baaŋ inɔ. Kɛ kɔ̱c luaacdɛ kiɛ kɛ ta̱a̱dan cɛ ji̱ kɛ jɛn ɣöö bi naath bɛ kɛ lät ikä kɛ kuothdan tekɛ jɛ. Mɛn ca ka̱m i̱ Kuoth Nhial kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ a lar kɛn ɛn ɣöö go̱o̱k ti i̱ natural kiɛ nature kä kɛ kiɛ gift from God. Ɛ ci raan kɔk ni wal kɛ tin kɔn tekɛ jɛ gua̱a̱thdan kɔk kɛ thi̱n. So gɔ̱rɛ piny gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö bi kɔn mɛndan tuɔɔk banɛ yɛ ŋa̱c. Ɛ go̱o̱k mi cual i̱di. Ci lät baaŋ thil yio̱w ti ka̱m kɛ jɛ mɔ kiɛ thil ɣɔ̱k ti ka̱m kɛ jɛ. Min bia ŋa̱c thilɛ go̱o̱k mi can go̱o̱k diaal riäŋ kɛn. Kɛ ɣöö dual naath kɛ kɛ kä lɛ kɛn ŋuan lɛ kɛn ka kɛp kɛ buɔ̱m kä raan cäŋ ci raan jiök ji̱n ɣöö bä nyaat bä ka̱n kɛ buɔ̱m mi dual kɛ jɛn go̱o̱k mi bɛ jɛ jor. Cäŋ ci raan ben dhɔr bä bɛ ji̱ dɔp bi piŋ ni jɛ yɔk kɛ ɣɔ̱k. Ɛn ɛmɔ kɛɛliw ɛŋu mi lotdɛ kä Nuääri? Ci kɔn thuɔ̱k thi̱n kärɛw ɛ tɔ̱. Ɛŋu mi jak Nuääri kä ɣöö bikɛ go̱o̱k ŋäth ɔ? What is the main reason? Mi jak kɔn ɣöö banɛ ben kä mi naan ca lat a tuuk ni pan kiɛ pan kä jɛ. Mi ruac na kɛ kui̱ göök nɛn ɣöö göök ca kɛ jur kiɛ ca kɛ moc kɛ yio̱w. Ɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö ci Nuääri ci kɛn bi nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ ɛ cäŋ na̱k kɛ kɛ bä. Tëëk ruac mi ca lat gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ göök da̱ŋ rɛw ɛ tämɛ rɛy Nuääri. Ti guic kɛn ɣöö göök tɔ̱tɔ̱ kɛn göök tin kɔn ŋäth Nuääri kɛ lɔ̱ŋ kä lat kɛ jɛn ɣöö kɛn ca kɛ kɔk kiɛ ca kɛ moc kɛ yio̱w. Ti kɔn kɛ da̱k kueth mi ca lat ɣöö jɛn i̱ ca jɛ moc kɛ yio̱w ɛ Nuäär wɛɛw kiɛ Nuäär kɔn tin ti kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ mi ca lat ɛn ɛmɔ. Da̱k kueth. A ti kɔn kɛ Makuac mi ca lat bän ɣöö jɛn ca jɛ moc kɛ yio̱w bä kiɛ ca jɛ bribe ɛ Nuäär wɛɛw ɛ kɛ ɣöö bi kɛn Nuääri bi kɛn kɛ jakä ja̱ bit. Kɛn ti̱ti̱ ti liŋ kɔn kɛ ti. Guic kɔn kɛn ɣöö dee mi ca kɛ ku jur kä kua jur ɛ Nuäär wɛɛw kiɛ kä kua jur Kiir Mayardit. Bikɛ kɔn pen ɣöö gaŋ kɔn ro̱o̱dan. Mi ci juɔ̱r cɛ ben ɛn tämɛ kiɛ ja̱a̱ŋ cik ben bikɛ kɔn bi näk dee kɔr päl ɣöö nakä kɔn i̱ kɛ ɣöö ca kɛ jur. Kan ŋa̱c ɛn ɣöö derɛ tuɔɔk. But ti kɔn kɛ riɛk kɛl kä ɣöö banɛ ŋi̱thdan kɛɛliw banɛ jɛ la̱th kä göök ɛn ɣöö göök i̱ kɛn ri kɔn no̱o̱ŋ kɛ mal, thilɛ göök mi no̱o̱ŋ mal. Thilɛ göök mi bi mal bi no̱o̱ŋ. Göök lätdɛ ni business ɛmɛ naan tekɛ jɛ. So ɛn ɛ cäŋ kun nɛy diaal ku kɛn mat kɛ kɛ bɔn ɣöö mɛ naak kɛ kɛ dee raw dɔ̱ŋ ti mi jɛ kɛ kɔriɛn duundɛ ɣöö ci ɣöö they are doing it to benefit community. No, they are doing it to benefit themselves. Ko nɔmɔ ɛn den kɛn tekɛn kɛ cuɔ̱ŋ ɛmɛ naan lɛt kɛnɛ. So Nuäärɛ kɔn lo̱k ɣöö dee na dee kɛ li̱w dee kɛ yi̱k cuɔ̱ŋ kä rɔ̱diɛn. A ci kɛn kuth göökni ti̱ti̱ ci kɛn diaw mat thi̱n ko kɛn lɛt kɛn kɛ nyikiɛn lɛt kɛn kɛ kɛ. So reaction dan ci tuɔɔk kä Nuääri kɛ ta̱a̱ dan lat kɛ jɛ göök mi ci kɛn lat mi jiäk. First of all go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ ŋi̱th dan banɛ jɛ woc kɛ ɣöö ŋa̱th kɛ göök. You know, yɔp bi kɔn göök mɔ bi kɔn cua lo̱k kɛ ta̱a̱ dan ɛn cɛ mɛkɛ jɛn ɣöö bɛ cuɔ̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔn nak kɛ Nuääri ba yɛ cu lo̱k bä Kɛ ta̱a̱ dan lo̱k kɛ Nuäär wɛɛw kiɛn i̱ kɔn tin ca Nuäär ca kɛ kɔak. Ku of course ca Nuäär ca kɛ kɔak nɔmɔ ŋäc kɔn ɛ tuɔk ni kä 2016, 15, 17, 18, 19, ben kä 2025. Ca Nuäär ca kɛ kɔak. Ɛ jɛn nɛn yɛn nɛ ca Nasir ca jɛ däk. Ɛ jɛn nɛn yɛn nɛ ca Maiwut ca jɛ däk. Ɛnɔ kɛ Nuäär ya kɔk in diaal ni tɔ̱tɔ̱. So mi wä Nuäär wä kɛ ben gua̱th kɛ lo̱ bi na mat kɛ kui̱ göökni, göök thil mal mi no̱o̱ŋ kɛn, no̱o̱ŋ kɛn destruction rɛydan. Kɛ banɛ kɛ ŋäth run mi canɛ ŋäth yɔ bi ben ŋu, bi ben gua̱n tɛɛr kɛ rɛydan. Ba kɔn bi näk kɛ näk in di̱i̱t kä juɔc kɛ kɔn ci mëë ci tuɔɔk. But mi jäl na kɛɛl ɛ wi̱i̱ nath ɛ thilɛ mi te thi̱n, jäl na kɛ pure mind mi thilɛ ɣöö i̱ gök or whatever. Tin na ko̱o̱t to dee Nuäär dee jɛ gaŋ di dee kɔn kɛ luäŋ kɛ mi juɔc kɔn kɛ kɛn tin kɔn tin jiäk tin kɔn tin yan kɔn piny. But kɛ ɣöö can cɛr kɔn lath kä göök by any mean ba kɔn yi̱k a la̱t kɛ jiäk nɛy tin kɔn tin tekɛ yio̱w kiɛ tin kɔn gui̱i̱r ɣän ɣöö pɛlikɛn. So kɔn pɛl kɔn but mɛn ca kɔn nyan ɛ kɛn göök kɛnɛ yio̱w ɛ kɛrɛw te ti tin kɔn ɛ a Nuäär ya ca kɛ nyan. So nɛmɛ jɛn an a guur ɛn ɣöö dee nyuak yɛ kɛɛl ti kɛ thiec gɔ̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ car ɣöö di bi kɔn ŋɛn ni göök kiɛ dɔ̱ŋ banɛ wä kɛ ta̱cɛ rɛmɔndan dee Nuäär därɛ wä kɛɛl kɛ jɛ kiɛ dee a tekɛ mal kɛ jɛ. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.